Kabetingke sayang saya ngenyak pape lekesan dong buruan nak lamarin bawain tandanya. Aye takut aye selampan kelamaan. Mantep benar. Pahit, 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 pahit. Mantep, karena memang hidupnya pahit ya guys. Gua mah hidup gua pahit mulu, makanya gua pengen manis. Pahit, pahit. Ya, ini kita lagi nabun, kita mulai kepanasan, kagak punya duit, ditabunin, makin panas aja di pala. Ampun dah, bener-bener dah. Orang mah dikasih ruangan AC, kita mah kita ditabunan bae, tuh ditabunan aja. Ini api dunia aja udah bikin keringet guys. Gimana kalau api neraka nih ya? Makanya lo pada tobat lo. Ya, pada tobat sambel lo. Lagi berbuat, iya tobat, dan kagak anu aja, ulangin lagi lo. Bener-bener nih, kopi dulu nih. Kopinya mantep banget di sekalian musim-musim gambus. Nawarti ayyami uzzaki Allah ayam Allah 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 Aja. Buset ya guys, gua kalau lagi begini guys diajakin berantem ini gua mau berantem beneran. Dung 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 dung. Kopi dulu guys. Itu kayak tadi yang pertama. Iya lampunya ini. Tuh, mantep banget tuh. Ya. Magadir. Mama, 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 bapak, bapak gadir. Magidir. Sama gue hangat, ampun dah, udah panasan banget ini gua, udah ketapi. Bang gengs, ya jangan lupa ya, like, share, komen, subscribe, oke? Okay? Bersama dengan gitaris kita, Bang Makmun. Ya, ini namanya Bang Makmun guys ya. Namanya bukannya si tukang jengkol, bukan, tukang kabel. Ya seru, lama banget, lama banget. Ini perut udah mau makan. Ini bukan lagu ini Bang. Udah, itu pokoknya buat gua mah lagu itu, lagunya enak banget. Pokoknya enak banget guys lagunya guys ya. Maupun kita dimanapun lagi nongkrong, kita mah selalu bahagia. Bodoh amat orang mau dapet THR mau kagak, oh, ada yang dapet ada yang kagak, bodoh nanan gua mah. Nah, gua mah yang penting bisa hidup, bisa napas, udah alhamdulillah banget itu gua mah. Iya, bisa makan, bisa ngerokok, bisa anak sekolah, bisa buat bubanda, alhamdulillah gua mah. Gua mah hidup kagak muluk-muluk. Iya, ya orang-orang udah punya motor pengen mobil, udah punya mobil pengennya pesawat, udah punya pesawat pengennya apa, ke astronot. Gue mah kagak, kalau ada gue beli, kalau kagak ada ya udah, kan begitu ya. Nah, sekali mau ada sambil beludah, kalau emang ada ya udah beli. Ya, ya Gadir. Ya gabir gabir. Allah. Anjay pemain gambos. Magidi. Bapak gini. Berapa kuali, berapa tempayan, belegan, cabe bawang naik, jengkol mahal, harga bebek turun, yang udah majir turun dia. Iya. Yang apa? Lah kagak apa-apa gua mah. Hidup gua mah santai ya kan, kayak di pantai, walaupun ini lagi di sauna. Ini gua lagi di sauna ini, panas banget. Bener dah. Gua kagak ngarang-ngarang dia, gua mah kagak nggoro sama lu pada. Hidup gua emang begini aja. Kagak ke atas. Gua maunya apa? Langsung cur begitu. Kalian jatuh blok udah mati kalian. Kagak pakai ngerasain sakit lagi gua. Makanya hidup kagak pernah menghayal. Hanya bermimpi. Mimpi kagak lo? Iyalah, hidup kalau kagak mimpi kita mah udah kayak orang mati, kagak punya mimpi, ya enggak? Mumpung kita masih hidup, kudunya kita banyak-banyak bermimpi, jangan menghayal. Gila lo lama-lama ntar lo. Lagu apa yang Anda Bapak bisa? Dari tadi nyetel lagu beres-beres. Bapak Kodir, Bapak Kodir ya Gidir. Adanya di dapur. Bapak Gidir, Bapak Gidir ala di dapur sambil masak sambal, jangan lupa membeli jengkol kol buat dimakan. Udah kita ngambil lah, lu mau ngambil gitar kita petikannya. Lagu gua nggak bakal lari dari petikan itu. Ayo. Amma Gidir, Bapak Gidir ala di dapur masak sambal ala, jangan lupa beli jengkol sekilo lalala, masak jengkol jangan lupa matengin. Nah gitu aja dah. Bapak Gidir, Ma Gidir ala, Bapak Gidir, Ma Gidir ala di dapur sambil masak sambal, sambal goang. Aduh enaknya. Lu ngambilin aja lagu ini. Pilih aja itu aja lagu Benyamin, lu masukin. Nih tarik dulu dia. Apa tarik? Suruh minum dulu. Oh, lu minum dulu katanya. Ntar gua tuangin. Tuh, nih baru nih. Sprite. Bismillahirrahmanirrahim. Kudunya mah gua yang minum ya kan, bukannya dia. Dia mati bang gesek-gesek gitar doang. Ayo, mulai. Ya. Pilih aja. Oh, emak. Pilih aja buat saya. Yang mane boleh asin, biarin perawan atau jande, pokoknya ada napasnya. Buruan mah, buruan baba, lamarin, bawain tandanya. Pilih aja, oh, aman, pilih aja buat saya yang mana boleh aja, yang kurus, yang gembrot, biarin asal aja gak betingkih. Iya, ini punya gua suaranya. Dah, cepetan lu. Baru tahu lu. Cepetan. Mana dia lu? Lambat. Biarin perawan atau jande, yang penting ada napasnya. Iya. Di bendel ada napasnya. Kalau kata si Anu, Bang Joni, ah Bang Joni, sehat Bang Joni, ya Allah. Oje, oh aman, pilih aja. Masih di situ. Jadi dua kali ketukan kayak sih. Coba kalau pengen sempurna, lu ketik anunya, anu pakai akarnya biar kuncinya lu kagak anu ngacak apa namanya lah. Jadi kayak mau anu gua. Ayo. Jadi guys, ntar dulu ya, kita nunggu anunya dulu ini. Oke, berjumpa lagi dalam satu channel yang sama bersama dengan Engki Jagar. Nah, ya banyolan aja. Lu jangan yang ini, Mali. Yang teks. Ini itu lirik tadi tuh tuh. Udah, nggak, jangan pakai musik kagak enak. Kudunya pakai gitar kita yang Kan kagak teks. tahu lagunya. Ya ntar kok. kuncinya ntar gua kasih tahu lo. Tenang-tenang aja, gua mah kalau ada HP mah kunci gua kasih tahu lo. Kunci apa? Kunci sok. Ganci. Teks di Google. Ah, iya dong. Pilih aja. Oh, ma. Pilih aja buat saya. Yang mana boleh aja. Perawan yang gendut atau demplon. Emangnya ada napasnya. Gitu. Nah. Dari mas suaranya nih. Udah masuk. Pilih aja. Oh, emak. Iya, asik. Pilih aja buat Engki yang mana boleh aja, biarin perawan atau jande, yang penting ada napasnya. Halo. Ayo, yang pendek, Yang kecil, yang tinggi ke, yang gebrat, yang kurus, biarin asal aja gak betingke. Sayang saya, sayangnya babe, lekas dong buruannya, lamarin bawain tandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaan disamber orang ahai. Aduh. Aduh emak, aduh babe, pantesnya enak aja di pengantin. Asal aja gak betingkeh. Sayang saya, sayang nyak babe. Lekesan dong, buruan nak lamarin, bawain tandanya. Aye takut, aye selampan kelamaan. Rasain lu. Makanya kalau lu mau ketemu sama perempuan jangan kelamak.